Bus guminé né. Ngalih kali jani, ngalih saang né. Eh, ada Wayan ditu. Yan. Yan. Oh, lu mulai né. Yan. Yan. Eh, Dot. Iya. Dot, Dot. Yan, kiri tuh, Yan. Ngopi, mé, mé, jangan ngopi, mé, mé, mé. Mé. Mayang raga, Yan. Oke, nah, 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 malu, Yan, nah. Ya, saja nih, ada nih, kurang tuh nih ngalih. Ayo, Dut. Ayo. Ngopi, lu ngopi, ngopi, Dut. Eh, minum kopi malu nih, tengah-tengah. Nah, uli ka tegal saja nih, Yan, laporan cek di rumah. Ayo, ayo, Dut. Saya kewa kada alo, ada kurenan nih, Yan. Eh, ya. Raga nih, dua kurenan montok. Betul. Cén kurenan. Oh, nu di kon. Nah, ini gedé tuh. Nah, santai. Cén kopi malu nih, Mas. Eh, lah, lah, lah. Oh, iya. Nah, itu pertama lo belum. Lo, ngalih ké kopi lo. Abang, kopi kan ada apa nih? Anu, kopi, Dut. Masan. Ini kurang lagi, Dut. Mau gelau gitu, gitu. Nah. Tos, tos. Eh, tap, Dut. Halo, permisi, Bu. Ya, ya, ya. Oke, Dut. Nak lanjut, tuh. Tuh. Oh, tuh. Tuh. Eh, mau lanjut. Oh. Beli apa, Pak? Stop, stop, stop. Eh, jual spaghetti sini, Bu. Apa, Pak? Spaghetti? Eh, yang bentuknya kayak mie itu, Bu. Ah, ya, yang kayak mie, kayak mie. Spaghetti namanya, spaghetti. Makanan luar negeri itu. Ya, tuh, meli spaghetti tuh. Ini tuh kéto takon segaon tuh dini. Mie koné pisan. Oh, cara mie. Ini apa? Apa? Apa ini? Mie doro. Waduh, ini bikin saya alergi, Bu. Ini bukan begini. Yang lain, yang spaghetti yang panjang itu loh. Ada apa nggak di sini? Kanggo né kéné. Né kéné kan ada né, Pak. Sing ada spaghetti, spaghetti apa kada orang. Kalau begitu, Bu, minta yang ini ya. Pizza, Bu. Pizza. Tahu kan pasti pizza. Makanan terkenal. Oh, kadén takona. Pizza tuh takoné nah. Pengen genep takonan, Yan. Pizza, di spaghetti takonané, Yan. Hah? Penampilan ini itu, Yan. Sing beten, sing hijau kan, Yan. Sok sugih, nganggo pipis paling. Genep takonan ini, Yan. Kurang sing ada takonan. Wayah. Bos, cek. Lah, tuh rumah tuh yang ngopi mulu, Yan. Tambang. Bener. Ini kena takonan ya. Nih, kan, Bang. Pak, ané kéné, Pak. Pizza. Pizza katanya. Ini pisang, Bu, bukan pizza. Ibu bilang pizza aja, nggak pizza. Pizza? Iya, pizza. Bukan pizza. Pisang, bukan, ini pisang, Bu, pakai eng. Bukan pizza. Bukan pizza. Bukan, bukan, saya nggak bisa makan apa itu. Boncoleknya habis di rumah. Lupa. Harus. Lupa kan kita. Kalau begitu, intinya saja, Bu. Saya mau beli sabun colek, Bu. Sabun colek. Punya sabun. Yan, Yan. Eh, dingeh busan ya, dingeh. Dingeh busan. Kurenan iban lagi colek-colek. Adi kurenan awak lagi colek-colek. Aku ke kapah nyolek. Bukan, Pak, bukan. Saya bukan ingin nyolek istri Bapak, bukan. Sabun colek, Pak, sabun colek ya, sabun colek. Yan, Yan, do, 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 gitu ya. Eh, sabar, sabar, Pak, sabar, sabar, sabar. Kurenan awak lagi celek. Engkén sih sebenarnya ini, engkén? Ibu begini, sebentar, saya luruskan ya kejadiannya ya. Bapak ini salah paham. Saya mau beli sabun. Hah? Sabar, Pak, sabar. Di Bapak ini salah paham sama saya. Saya mau beli sabun colek, dikira nyolek istrinya. Gak mau saya nyolek istrinya. Kena hukum saya. Lebih baik saya nyolek istri saya aja, Bu. Gitu, Pak, kadi niki. Bapak ini boya ja lakar nyolek-nyolek kurenan Bapak. Nanging ia lakar numbas sabun Wing nika, Pak. Kénten. Sabun Wing koné ya. Yo, alih sabun Wing. Wing. Emang sabun Wing. Oh. Ini orahin malu kurenan Wayan, tundén nyemak sabun Wing malu mo. Oh, gitu. Nah, ini malu kurenan ya. Oh, gitu. Nah, nah. Apa malu? Eh. Ini baru benar. Bagus. Ngomong-ngomong, berapa harganya? 2.000. 2.000. Merek kan? Pisnya. Sepertinya dia tidak akan kembali. Kéné, kéné pisné. Eh, Mi. Ada nggak pis apa? Susah, Pak. Eh, pisné kecer. Penampilannya kan bener. Aduh, mati kan? Yuk, kita pulang. Kita sudah dapat. Menjani Ibu beli apa? Eh, tiang jagi numbas gendis, Bu. Gendis? Nggih, apa gendis. Gendis? Si Iban lagi belian tuh aja. Ini saya udah ngadep kedis, Bu. Gula, Bu, bahasa halus nika, Bu, gendis gula. Oke, tuh. Nggih. Bu, ada dua. Mau bahasa Bali, boleh ijazah, Bu, eh? Oh, sapuniki, Bu. Bu, tiang nika asli Karangasem. Nanging polih tugas penyuluh bahasa Bali driki ring Kabupaten Jembrana. Kénten, Bu. Oke, tuh. Inggih, Bu. Eh, puniki, Bu. Iraga kan ngoyong di Bali, suba sepatutné iraga melajah bahasa Bali. Eh, napi malih mangkin rahina Wraspati, Bu. Sakadi peraturan gubernur punika mangda ring rahina Wraspati nika patut mabasa Bali. Nika wénten ring peraturan gubernur nomor 80 tahun 2018 nika, Bu. Gitu. Nggih, nggih. Nah, jadi entos, jadi kita makan dulu ya. Nih, Bu, gendis nih. Oh, niki, Bu, jinahnyané. Nggih, suksema. Ngiring, Bu, nggih, suksema. Ngiring, alon-alon. Stop. Kurang, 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 kurang sih, kurang sih. Yuk. Satu, no. Mau lakukan ini deh. Oh, nah, ini Bu, ya? Panas ya, ini. Yuk. Yan, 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 Yan. Yan, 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 Yan. Tio. Bu. Apa? Dulu ya. Eh, apa nih, apa? Engkén, engkén. Kan belakang kamu. Jani. Jani, orain gitu nah. Oh, nah, jani, orain. Si Iban lagi belian tuh aja. Nah, nah, menurut dia, Bang.